Kurase chire ya Nyantura goba bwate kibakwego kere kubwatikana obochori bakorega se chire yo abarai bachorwa ni gobara chiko basa bisase ka kemya ke tatere bosyo konyara kwa ne kingoleta bara monchiriyo ase chiro ya Nyantura go so bochori buri tukuria ro bwakoreka na se chire yo botero no bwasiole yo gati abarai bate biremba gendere kubwatira namo no mumisia bwenseme yo bune chire mu yokonyara gwikerania bokoryo bya ano gocha se chire yo nakoburia bonchiri kubwatira na so bwamo kwa ne kibuna ngo kindi bale chire yo ya Nyantura go. Leadership is in power now. The leadership is in power. We work closely now with MCA. Obisio MCA nere konge budget obisiane nganaki. Chief Rango tuta itokobeka echo Nyantura go ye market tuta itokobeka Robago tuta itokobeka Kende igobono. Leadership that is coming into power, closely no MCA, chita e chimwata eva, no robaweta na video bionsiga iga, evigo ikerana. MCA na budget. And the most importantly, that go emphasize on this. Leadership macho to achore bono to chutangasa iga bono iga. You have to work closely now with to ye county. Amarieta nenche ni gonkoro kwa John Masaranga magutu nindo mokacho Nyantura go gaiga li tukoria rero ni gona beira no mogoko monene asengencho abantu ba minto ba nyanja gonchora ekeroge keiga asengencho mbakorere gasi nindo muntu nyanje togokorere kene mono nande ni gondaga ni aba ba minto no nyembaria nabwa tobwaterane egere tonyare korosi Nyantura go yeitekine ntagete Nyantura go ekine mono ekerenda agende esengencho yo korangirwa nyitukorangune no MCA twagenda egere tokore gasi korwo egere tochiche torosie Nyantura go yeito ebe yamono Samarieta ngorko debisonio ko banyamorora ndo mwalimu na ndo marisia kabere ninche nachorwa umunyakerogo we market ya Nyantura ase chinga kichemya ke tatere busio kwerani asambia mono litangani asengenchi yobuyobo ya kabere ngiranelie aba koli biasara ba Nyantura residents sponsor Nyantura for their support na kwerwa wanchora ko umunyakerogo we chire yiga na bongo sabanyasankonye tubwaterane animbenko bwatie bintu bire Nyantura ga ebinde bitigereire inchira umubwekano abisi yali kwagachwa ya mugoda timin eye tigarere tenjira paka bono for a period of almost 10 years eye rete telimu amuli nene nando bosoko bonene ase market ya Nyantura kabere chichonjiri charo setuga iga chire washrooms chitakeire kube kwa mache elinde chibe chigotumeka lakini to date nandange period ye miaka ngamuni inate komisicho ichira gochire iko elio moelio nataka kubeka ndiringa nabongo sobanya sankonye abakorie biasara ba Nyantura ga bonse pia babwate chituka abakomboete chituka nonye bali bamenyete magega nere buya bonse pi tumanye nga oyo gokora biasara busia onye ntari omonye ne duka ga komboete no ruri